Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita. Bisi 16 iku mujur ngangkat sumpah mangku pengawa nyadi Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak kemari. Sida ke dipadu tu mungkur 9 pengari Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, 3 ari Parti Rakyat Sarawak PRS enggau Parti Bersatu Rakyat Sarawak SUPP serta siku ari Parti Demokratik Progresif Sarawak PDP. Sapit Tuai Raban Nembiak PBB ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Tupong, Fazruddin Abdul Rahman, dipadu nyadi Tuai Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak nukar Dato' Abdullah Saidol ke udah nyadi Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas. Sida ke bukai iya nya Kenil Jarai, Victor Temenggong Angang, Romeo Christopher Tegong, Abdul Samad Gani, Jenny Bangga, Fridah Osman, Dr. Dayang Nurfizawati Abang Abdul Karim, Damen Rejek, Datuk Sri Doris Sofia Brody, Charles Chet Nisem, Susan Clement Ingun, Tan Kai, Teng Ung Wo, Niponi Undek enggau Datuk Balang Rining. Pengawa angkat sumpah enggau nyuak ke surat ciri nya diatur ba mua Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Bilik Aum Besai Wisma Bapa Malaysia. Pengawa nya sah ungkup timpuh 2 tahun berengkah 15 Februari 2022 nyentuk 15 Februari 2024. Belak datai ngemata ke pengawa nya Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar serta Menteri-Menteri Kabinet Sarawak ke bukai. Berita udah tu. Bermacam pengawa enggau inisiatif udah digaga Perintah Sarawak dikena ngangkat ke pemansang nembiak ba negeri tu nyengkaum bidang lumba enggau main bol. Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah perkara dikemerat ke Perintah Sarawak diatu iya nya ngemansang ke nembiak nengah cara ngaga mayuh agi kompleks miet lumba ba genap pelilih menua ba Sarawak. Pada masa ini saya tahu memang kerajaan negeri memberi penekanan yang amat mendalam terhadap pembangunan belia, terhadap pembangunan sokan dan pada masa ini dalam perjalanan yang amat berhormat Ketua Menteri dalam jangka masa 2-3 tahun ini, beliau telah meluluskan banyak sekali komplek-komplek sokan ataupun mini sports complex di daerah-daerah seluruh negeri Sarawak. Ada tempat beriadah, ada tempat untuk bersukan dan daripada tempat-tempat tersebutlah akan timbul bakat-bakat baru yang boleh kita cungkil sama ada dalam arena sokan bola sepak ataupun sokan-sokan yang lain. Ia madah munyinya maya nguluk pengawak nyain sempekat pemerti ati MOA antara Upis Tumbak Sarawak, Sarawak United Football Club SUFC enggau Kuching City Football Club KCFC serta ngintu Tahun Baru Cina 2022 di Kuching kemari. Tanduk ia ari bisi palan kompleks lumba tu nya tentu dekat mantu bala pemain tau ke atlet berlatih enggau nambah ke pengelandik diri ba bidang lumba lebih agi dikena ngari ke Sarawak sekali ke nya berenggat sukma tau ke bertikas antarabangsa. Berebak enggau nya, ia meri pengaga ati ngagai tim main bol SUFC enggau KCFC berkat inisiatif sida ngangkat ke main bol ba negeri tu. Jadi, tahniah dan syabas kepada semua dan harapan saya kepada kedua-dua tim bola sepak kita ini iaitu Sarawak United dan juga Kuching FC dalam pertandingan mereka sama ada di peringkat atas dalam Liga Super ataupun dalam Liga Premier. Mereka akan mencapai kejayaan dan selain daripada itu dalam pembangunan mereka dalam proses pembangunan mereka akan dapat melatih lebih ramai lagi belia-belia pemain-pemain bola sepak yang dapat insya-Allah satu hari nanti diserapkan ke dalam pasukan negeri sama ada mewakili pasukan negeri Sarawak ataupun dalam liga dalam mewakili pasukan-pasukan lain. Terus nampung isi berita. Inisiatif Tauke Boat Express ti ngubah bot ekspres nyadi kapal raun dikena neresa Sungai Rajang dikeandal ulih nyadi pematak baru dagang temuai ba Sibu. Kenu ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, Datuk Seri Lee Kim Shin, tauke kapal raun nya ulih bekerejasama enggau serikat ejen dagang temuai menua tu ungkup mai raban temuai nimpai pemanah rampa menua ba kandang tebing sungai ke pemadu panjai ba Malaysia nya. Kenu ku iya, tauke kapal raun nya ulih ngubah sebuah agi bot ekspres enti servis nya nerima timbal ke manah ari mensia mayuh. Cruise ini memanglah adalah satu usaha baru dan ini boleh dijadikan satu juga tarikan dari segi pelancongan. Jadi saya ucapkan tahniahlah kepada pengusaha Express Boat. Mereka juga ikut apa ni pembangunan sekarang kerana ada kurangnya bot ekspres, mereka terlampau sekarang ubah perniagaan mereka ke cruise ini, iaitu menyertai industri pelancongan. Ini sangat digalakkan dan saya berharaplah ini akan juga jadi satu perkhidmatan dan tarikan kepada para pelancong ke Sibu. Mereka boleh mengikuti ini cruise ini. Datuk Seri Lee madah munyi nya ngagai media pengudah ngabas kapal raun nya kemari sereta minta tauke kapal raun nya ngemeratka pengelikun bala penumpang. Saya telah minta lembaga sungai-sungai, pegawai-pegawai di sini untuk juga melihat dari segi keselamatan untuk para penumpang bot ini ya, iaitu keselamatan penumpang harus diutamakan. Dan hari ini juga saya serahkan permit untuk cruise ini, untuk kapal cruise ini kepada pengusaha ini pagi ya. Dan memang menjadi satu syarat yang wajib semua pengguna, semua penumpang mesti pakai life jacket ya, termasuk kanak-kanak. Ini adalah satu syarat ya. Dan tadi saya sudah bincang dengan pengusaha bot ini ya untuk mengikut prosedur ya. Dulu ari nya, Datuk Seri Lee ke mega Menteri Bekuasa ba Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua Miri begulai enggau raban iya ngabas Sepital Arau Sibu enggau Field Hybrid Intensive Care Unit ICU Sibu ti deka endur merubat pesakit COVID-19. Penemuai nya digaga laban deka beratika struktur enggau pendiau dalam sepital sementara nya ngambika ulih nyadi Sepital Arau ke deka dibuka ba Sepital Miri. Sebedau tu bisi perambu deka muka Sepital Arau ba Miri enggau Kuching nyadi palan merubat pesakit COVID-19. Kelimpah ari nya, langkar ba dalam Sepital Arau nya mega diperambu diubah baru enggau dikemanah ngambika semua pengawa digaga ba endur nya bejalai enggau mujur. Di Batang Lupar. Kaban Parlimen iya, Datuk Seri Rohani Abdul Karim kemari bisi ngabas taba perambu ngaga parit ba Kampung Tanjung Engkabang enggau Rumah David Tanjung Bijat. Kenu ku Datuk Seri Rohani, tuju pejalai nya laban deka beratika atur teknikal ngambika pengawa nya digaga nitihka peminta peranak menua nya. Nya alai ku iya, pengawa betemu enggau bala tuai raban bansa ba endur nya beguna amat. Berebak enggau nya, iya bisi nerima sekeda peminta baru ari tuai komuniti ti minta projek parking kerita arau enggau ngemanah sistem parit. Pejalai Datuk Seri Rohani disempulang Pegawai Pelilih Sri Aman Mohamad Ashri Wee enggau raban Opis Parit enggau Entali Ai DID Sri Aman. Di Pantai Damai. Sebengkah pengawa nyuaka surat chiri nyadi penghulu enggau tuai komuniti ungkup sitak Dun Pantai Damai udah mujur diatur ba Opis Pelilih Kuching kemari. Menteri Muda Utiliti enggau Telekomunikasyen ke mega Adun Pantai Damai Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi bisi datai bejadika pengawa nya. Iya meri puji pengaga ati ngagai bala tuai raban bansa enggau tuai komuniti KMKK ke udah dipadu lalu ngarapka sida ulih bejalaika pengawa enggau pemadu badas. Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media iya kemari madahka bisi 390 kes positif baru diripotka ba 22 pelilih menua ba Sarawak. Tu ngujungka penyampau semua kes naka tu nambah ngagai 255,692. Ari penyampau nya, 385 kes ditemu ba kategori klinikal 1 enggau 2, iya nya nadai kelai tauka tabin. Udah nya 5 kategori klinikal 3, 4 enggau 5 bisi ngasaika pedis dada. Pelilih menua ke bisi ngerikod kes baru iya nya baka ke ayan tu. Berebak enggau nya, bisi siti kes pemati baru diripotka ba Sibu lalu pesakit bisi sejarah ditepan penyakit obesiti. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.